Ministra Saúde simu informasaun katak pesoál saúde balun iha Hospital Nasionál foti medikamentu no reajente ba halo negósiu iha klínika privada sira. Sesta ne'e Hospital Nasionál Guido Valadares komemora aniversáriu ba dala 22. Iha diskursu Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral hateten, nia simu informasaun katak iha pesoál saúde balun iha Hospital Nasionál foti medikamentus no reajente laboratóriu ba halo negósiu iha klínika privada sira. I ha'u-nia mensajen ida atu presiza atu tau atensaun señór Diretór Ezekutivu ho nia ekipa, atu tau atensaun rigorozu ba iha. Labele husu ba profisionál saúde sira, ha'u ladún sei, maibé informasaun ne'ebé mak ha'u simu, labele foti i uza ekipamentu médikus, medikamentu Estadu nian, lori ba klínika privadu, hodi foti lukru husi ida-ne'e. Labele foti uza reajente laboratóriu ba iha klínika privadu. Balun ha'u rona mós foti bekraan ba apoiu iha klínika privadu. Klínika privadu ita fó lisensa hodi ba iha kuidadu saúde primária. Ne'ebé mak haree mós ba iha atendimentu báziku. No mós iha balu ita fó lisensa atu halo internamentu tuir kritéria ne'ebé mak iha. Hospital Nasionál Guido Valadares, hospital úniku ne'ebé mak bele atende ba tertiary care. Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál hateten, durante ne'e Konsellu Diretivu Hospital Nasionál halo kontrolu másimu ba medikamentu sira-ne'e, maibé ho informasaun sira-ne'e, sira sei halo investigasaun. Lae, em princípio, Sua Exelénsia ko'alia bazeia informasaun ne'ebé mak Sua Exelénsia hetan, mas ami HNGV sempre kontrola i fó tau atensaun nafatin, se bainhira hetan informasaun sira-ne'e, ami halo intervensaun tiha kedas. Ya. Depois bele verifika ba iha Sua Exelénsia karik. Totál pesoál saúde ne'ebé daudaun ne'e iha Hospital Nasionál hodi halo atendimentu ba pasiente sira hamutuk 1050, husi númeru ne'e permanente 500 resin, no kontratadu 500 resin. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.